يسعد فؤادي كلما ذكر الحبيب. Исламский образовательный канал ТВ Насихат, делающий наставление, представляет. رب العلا صلى عليه وسلم. قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري. Интернеталда, ватсапалда, ютубалда кинаб видео цебе-цебе битӀизе бегьулеб, кинаб видео битӀизе бегьулареб, цо мудагь гьелъул бицани бокьилаан. Гьабги буго жакъасеб къоялъул кӀудияб, цинги балагь, къварилъи. Гьеб интернетги, ватсапги, ютубги кутакалда кири босизеги рес буго гьелдасанха, мунфагӀат бугеб лъикӀаб жо битӀанани, гьелдасан кири щола. МунфагӀат гьечӀеб жо, я мунфагӀат гьечӀеб, я зарал гьечӀеб, гьоркьохъеб жо битӀанани, гьелъул кири щолароха, я мунагь букӀунаро. ХӀарамаб бихьизе бегьулареб, бицине бегьулареб, цинги шаргӀалда рекъон данде кколареб жо, гъорлъ бугеб жо битӀанани, гьеб жо кибе щвезегӀан ине бугонаниги, гьеб ине бугегӀан заманаялъ гьелъухъ мунагь бачӀине букӀунаха. من أعان على معصية ولو بشطر كلمة كان شريكا له فيها. Щивгуни жинца гӀасилъиялъе цо бащада рагӀиялъунги кумек гьабурав чи, эвги гӀахьалчи вукӀунев гьабураб мунагьалда, гъорлъ абулеб буго гӀалайгьиссалам хӀадисалда. Лъица цинги щибниги пикру гьабичӀого, ургъел гьабичӀого рехулеб буго. Релъанхъизейин абун хӀарамаб, цинги хъубаб жо хъвараб, цинги анекдотал рехулел руго, чорокал видеоял гӀолохъабаца. БатӀи-батӀи жо рехулеб буго, цӀакъ гӀемераб чороклъи тӀибитӀулеб буго. Гьеб жо цебе-цебе ине бугегӀан заманаялъ гьеб рехарав чиясе, цинги щивасе гьелъул мунагь бачӀине букӀуна. Гьеб цинги нилъеда цо бигьаяб жо ккола. Гьеб хадуб Аллагьасул ццин бахъиналде гьединаб жо букӀун инсанас нилъеца бигьаябин тараб. Тавба гьабулеб мехалъ нилъеда ракӀалдецин щвеларо. Цинги мунагьалдасан тавба гьабулеб мехалъ гьеб телефоналъ битӀараб жо ракӀалдецин щвезеги щвеларо. Гьединаб жо буго, амма кутакалда опасный. ГӀалайгьиссалам аварагасда хӀадис гьикъулеб буго цо асхӀабас: «Я Бичасул аварагила, нилъеца кӀалалъ абураб гьаб мацӀалъ бицараб рагӀиялъухъищила нилъее гӀазаб букӀунеб къиямасеб къоялъин?» абун. Абураб тараб жолъухъищила нилъее гӀазаб букӀунеб абун. Ва бигьаяб жолъун бихьунха. Гьеб мехалъ гӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго: «فهل يكب الناس على مناخرهم في النار إلا حصائد ألسنتهم». ГӀадамал кӀалагъоркье жужахӀалда жанир речӀчӀизабулеб жо мацӀалъ гьабураб жо гурищ дила? Гьебго хӀукму буго гьеб телефоналъ битӀараб жолъул, диналъул вацал. ГӀадамал кӀалагъоркье жужахӀалъур ккезабулеб жо буго. Цинги гьеб мацӀалъ дуца бицаниги щиб гъоб, бицунев чи цеве рехани щиб дуца, дуца гъоб бицани щиб, дуца бицунеб жо бихьизабураб видео рехани щиб, цого жо ккола гъоб. Гьединго гӀалайгьиссалам аварагас абулеб цоги хӀадисалда: цо чияс цо рагӀи абун толила, цо пиша гьабун толила, кӀварго кьечӀогун, гьеб жоялъ 70 соналъ жужахӀалда жанив гъоги ккезавулеб. Вале, диналъул вацалги яцал, нужеца гьел къваригӀел гьечӀел цоцахъ ритӀуге. Гьеб къваригӀел гьечӀел цоцахъ битӀулел группал гъорлъги нуж лъугьунге. ГӀемерал руго гьанже группаби. ЛъикӀаб группал гъорлъ лъугьине, лъикӀаб гурун битӀуларел руго группаби, гьезда гъорлъ лъугьине яхӀ бахъе. Цинги бокьа-бокьараб жо битӀулеб, цинги группалда гъорлъ нуж чӀоге. Гъоб группалда рехун бачӀаралъун бугеб жо, дуцаго цевехъ битӀичӀониги дуца цӀар чӀвагӀи толаро гъоб. Дов лъачӀого мунагьалъ ккезавулев гъодинаб группаялъ. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наши интернет-ресурсы.